E whatalo whatu Samoa le nei tula le fiafi, o le whai unga fo o le niwa ya so ai alo maia o tātu telefou, mai lau le tio po le inisia. Mai se pe po whaamtalanga, mai whala putputonga malai soka Samoa. Wa whala wiloa aloa ia i le tofia ina lea, o whamuina Margaret Pauline Crichton, e a veama o Cecilia Pulenga po le CEO, o le whala putputonga malai soka i Samoa. O le susunga ia whamuina Margaret, e te lelo na ngawha, ma le poto maasani i Pulenga ma le taita ingo tālunga, ma ua sili e foi ma le se fururima tausanga, o ngā lua i pisi stuma oti, ma le malo o Samoa. A o le itofia ina o i a veama o Cecilia, sa ngā lue o ia i le malo, ma tofia ai ma ofisa si lango i au nanga lau tele i le vainga o vainga tau tupe a le Pulenga o tangata whainga luenga a seta ma wha maumonga o ngā luenga wha kone karate le sanga lue mo le ono tau sanga i lau tanga luenga o fisota inga ma wha mtalanga te konolosi. O le sunga e whamuina Margaret o lo o ia umia le whailonga o le Bachelor of Commerce ma le Master of Science degree with merit in Accounting and Finance ma i Peretania ma Samoa. E le ima ai le whanotanga le palemene i le tai au nei, pei o le whanotanga i le asona nafi. Ina ua tolopo e le awhionga i le whongawhitalai o le mauta, pali i li o tae au masipau, se ia i se aso. O le matai o pule ana tala noina, o le lafo sa whātu e le whaipule o sa linga lua, i wha malolo ai le whongawhitalai, wha pea ai ma le sui whongawhitalai. Ai o tu la ila o whionga le whongawhitalai, pe on silfia lau whionga le sa tu inatu le lafo al tato malo, ia le fo au mai le tati lau o whionga, o le upumoni lava lau whionga. Ili te ena, e tato malo le finangalo tutasi lau o whionga. Ai sa umanatu whapea sa tauna whatatia mai pea ngā ruenga tato palimini. Ina ia whaamau ai ia se tūlanga na whaaudo toi le lafo, ia peitai. Ia o lea o tula i mai ia se tulanga whapena. Ai o te talo atu lava lau whionga. E whamanino mai ia lo finangalo o te ena i le lafo. Whapea ai o le atu mai pan mene. Pei foi o lo finangalo sa whaalia i mta upuan nafi. Ia e peita i rore ai mauti fia whaalongolongo lau whionga. Po le atonu ni mea o tuelo finangalo mat whaaloa. Na sau no manino le whongawhitalai. Ia whaftai foi mo le finangalo whaalia. Ia e au ngā foi se manatu no foa. Au whawhongwhonga foi tato parimene i mafuanga foi wa mafuai le tulanga le pian sau noa le whionga le minsta. Ia o le na toetu ina mai le son nafi le lafo. Lo sainia mai e minsta o ngā luenga whapea hon minsta o msnonga. Ia o le ano liu lavo le lafo. Mo si le fiat parimene. O le whatu tuaina o le whongawhitalai ma le sui whongawhitalai. Ai whawai i le vaenga fasu wiwa. Ma le lima suluwaru o le whawai. O le ano liu le na o le lafo na tuina mai. A se sila rao tō whionga le vaenga fasu wiwa o le whawai. O lo manino ina o le whiwhiria ina o le whongawhitalai. E le o iai se tūlanga whapena o se le whatutuaina o le whongawhitalai vaenga fasu wiwa. E whapena fo le lima suluwaru. E le o iai fo se tūlanga whapena. E ono au mai ai se whatangana whawai. E ono whatuina ai se lafo. Mo le whatutuaina o le whongawhitalai ma le sui whongawhitalai. E se mei e lua. E le fo le maramama o tātou parimene. E se mei e lua. O lafo iana mai atu nei. O le whatutuaina o le kapeneta. O lo manino lava i tono o le whawai. Torsu tolu pui lua pui pi. Manino in express words. No confidence in cabinet. Express words. Leana. Whai e tātou lafo i e lua na mai atu nei. A o le se lafo se le whatutuaina o le whongawhitalai ma sui whongawhitalai. I to tono o tātou tū lafo na whawai. Ma tū lafo na tū maua maut. Ia o leo te whaamaru lua tuai. O le whaawai na se whai unga hoi wa batu. E le whongawhitalai. Ia mo le pui a lava. O le no fua o le tātou tunu. Ia e peo no o sa whai e tuai. I le alama whelafulafua inga na tūla i ai le taita ai o le tua ngai, a whionga tuila e pasai le lema le ngoi. Lau whionga le whongawhitalai. E mwhai ano o sili atu lau whionga. Malie, lau whionga le. Na e tā pā se finangalo o le loia sili e winga i mta aupule nei. E ala no tūla i atu. Ona le whata o matfoi le tātou mta aupule lava i aso. Na tā pā ai le finangalo loia sili lima taita inai lau whionga. Tato uma. O le ke le whale kongu ngā liali mai te tono o le mauta le nei. I lo pālota, ai le ai sau pālota, tau la pālota. Ia, malie le tatai le tua. Malie le tatai le tua. Matali. Malie la whionga. Malie la whionga. O na watu le iate oe. Malie. Mako ke le whako koe ka foi oe.
Malia maya. O le se te e ai o le whanga whetanai i le lafo whaatu, i ave e se ai o ia mai lona tofinga. Na mafu ai o no e se ai loa, ma sui o le kāpeneta, whaapea i malwaenga whaapu whai. E pui puia ai a tatau tangata, mai le pale mene. Inisio Tala. O le malo o Japani o sita silea o atunu, o te lelo na sauta ua i a Samoa. E pe o na ia o le malo i le fausia ino falea onga. O le whaatupenga polo ke timatina e inisi o awhioanga. Whaapea si kola sipi e a onga i tamawhanau o Samoa. I atunu o e mamau ma le awina mai o ala tautangata po volunteers. E fesosoani a onga le atunu. E pe o le au awina o mata upu o le whaasayanisi. Whaapea ai ma le matematika. I le malanga milo ai atu stala ma le au whaasale lau, whaapea ai ma le ofisa le ampasa Japani Samoan nei. Na asia mua ai le whalea o ngā tūlanga lua whangali. O le asia singa, e whaamtalatala au ili mai ai, maenga o le fesosoani e Japani, popolo keti i lea o ngā whangali. E alai le toe fausia ina o le whalea o ngā tūlanga lua, ai o lātou volunteers, o lo fesosoani i a onga. I le whiloa inga ma le pulea o ngā lea o ngā tūlanga lua, na iata uai. O te le lama se fesosoani e le malo Japani a onga lea whioanga, o se tema o le lua o. Na tatala lua i ai le whalea o ngā tūlanga lua, na fausia e le malo Japani. E au fiai whare tusi o le ofisa mo whaia onga, o le whale tua i ei whanaua onga, ai o potua onga. E lua tau sanga o le ngaluenga volunteer sa Japani, lea o lo ngaluea i a onga le atunuu. I Samoa nei. Mai i se pepo whaamtalanga mai le pulenga o waa Samoa, po le Samoa Shipping Corporation. Wa whailo manino mai e le tau au i nātu le e le pulisili, le susunga i ale a tau le Safinies. Ma le fionga i a tau la papa le alai au loto, ta whainga tatu i lolo. O le komiti whaatono le whala potpotonga o waa Samoa, se whaamanuianga o ana tupe whaasili, mo le malo, tau ala atu i ana mista o tau pulenga ma whaapaanga, a fionga olo fitima ai e foa, ma le fionga i ale atino o whamuina wen so yalo. O le nei whamanuianga, na au tasi ma whaamaonia e le komiti whaatonu, mo le whaamawina o tupe whaasili e whala potpotonga o waa Samoa, i le tausanga whare tupe i a iula i lua o lua tolu, i a iuni tolu se furu lua o lua wha. O nei tapula awa au sia ma whaanganga, ma fesosoani ai mo atina inga manuia, o le tamau ainga o le atunu. O le whawhetaina whaaleo lea e le malo, mo le whaamanianga o tupe whaasili ua foa ai e le whaala potpotonga, ma mamori ai fo i le whaamalo o le minista, i komiti whaatonu, u le ngamale au whainga luenga, i le una ia o whainga pūlenga le lei ua taunu umanuia i taunu unga, i le sitia mawalunga o tupe maua whaasili, a le whaala potpotonga. Tana nāme lau le tio polensia, manuia tele taunu mangole nei aso.